Ayan po yung puller namin, oh. Ganda-ganda, oh. Ibang klase. Oh, Bago po yan. Oh. bagong-bago yan, oh. Ayan, oh. Sunset, oh. Oh, oh. Ngayon na po na dumihan yan. Nabasal. Isa. Flyman, lumilipad na lalaki. Flyman. Pagka sinabi mo, lumilipad na babae na naman, may magre-react naman dyan. Ayun, oh. Kitang-kita nyo, oh. Lumalabas yung, ano, yung gear, oh. Oh. Bili na kayo nito, mura lang yan. Oh, ayun, oh. Kitang-kita nyo, oh, oh. Walang kahirap-hirap. Hindi naman usog to eh, no? Pwede naman. Ayun. Ayun na, wala akong kadaya-daya. Oh. Oh. Wala. Ayun na! Yay!